Mae Eisteddfod Tŷ yn ei ôl yn 2021 yn fwy o ddigwyddiad nag erioed ac yn cynnig cyfleoedd cystadlu am ddim i bawb o bob oed, gallu a chefndir. Dewch o hyd i'r rhestr testunau drwy deipio s4c.urdd.cymru a fforwch drwy'r 100 a mwy o gystadlaethau sydd ar gael. Mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yma, ac mae fersiwn Saesneg o'r rhestr testunau ar gael drwy glicio ar y botwm. Cyn cystadlu, cymra sylw o'r dyddiadau yma. Mi fydd y ffurflenni cystadlu yn agor ar y 1af o Fawrth ac yn cau am hanner dydd ar Fawrth y 6 Mae rheolau Eisteddfod Tŷ ar gael drwy glicio yn fan hyn a darllen ar cymalau i gyd cyn mynd ati i gyflwyno cais. Hefyd, mae yna gyfarwyddiadau defnyddiol ar sut i ffilmio dy hun gan ddefnyddio ffôn symudol fydd yn cynnig cymorth i unrhyw un sydd yn dymuno cystadlu yn fan hyn. A mae penawdau'r holl gategorïau cystadlu i gyd. Clicia ar yr adran sydd wedi ddiddordeb i ti. Y categori cyntaf dyn ni'n edrych arno ydy'r adran gerdd sydd yn gwneud cystadlaethau lleisiol, corau, offernol, alawerin a cerdd dant. Ar gyfer holl gystadlaethau Eisteddfod Tŷ, mae'r dewis yn hunandewisiad, ond mi rydyn ni'n awgrymu ambell i ddarn ar gyfer cystadlaethau unigol cynradd, os nad oes modd i'r cystadleuaeth gael mynediad i ddarn neu i gyfeilydd. Mi rydyn ni hefyd wedi recordio cyfeiliant rhan fwyaf o'r unawdau bydd ar gael i gynorthwyo cystadleuwyr sydd heb fynediad o'r i gyfeilydd ac yn mynd i fod o gymorth i ymarfer. Gyfer cystadlaethau ensemble, wel fe gewch chi hyd at 6 mewn nifer ac mae angen chi gyflwyno darn digyfeiliant, strillais neu fwy i'w chanu yn y Gymraeg. Hon yw gystadleuaeth ddiddorol sef y ddeuawd neu ensemble lleisiol i'r teulu sydd yn rhoi cyfle i bawb sy'n byw yn y cartref i gyd gystadlu hefo'i gilydd. Rydyn caniatáu i chi ddefnyddio technoleg Zoom, Acapella, Google Meet neu unrhyw feddalwedd perthnasol i gyfuno lleisiau. Cystadleuaeth arall ar gyfer lodau hun ydy'r ensemble lleisiol i athrawon, hyfforddwyr ac arweinwyr cangen, yn ogystal â'r unawd neu ddeuawd i aelodau hun yr urdd. Efallai eich bod chi wedi cael cam mewn ystafell cylch o'r blaen, ond dyma'ch ffordd i chi gael chydig bach o gyfiawnder drwy gystadlu yn y gystadleuaeth yma. Dwi'n symud ymlaen i'r gystadleuaethau corau. Mae gennym ni gystadleuaeth newydd sbon ar gyfer y dysgwyr, sef Partinsen blwyddyn 6 ac iau, ac mae yna ddarn awgrym fan hyn, sef canu roc ar ôl, mae modd gwrando'r cyfeiliant ac archebu'r darn yma sydd ar gael drwy wefantu cerdd. Yna mae yna ddwy gystadleuaeth corau ar gyfer oedran cynradd, sef y gystadleuaeth cor blwyddyn 6 ac iau o dan ganol eisiau a gystadleuaeth blwyddyn 6 ac iau cor dros ganol eisiau. Ar gyfer cystadleuwyr blwyddyn 7-9, mae yna barti unsain neu ddeusain ar gael i chi. Ac ar gyfer y lodau hun, mae cystadleuaeth cor merched, cor bechgyn a cor SATB o dan 15 oed ar gael. A'r cystadleuaeth newydd arall dorfol dyn ni wedi gyflwyno leni ydy'r grŵp parti neu gor cymunedol agored ar gyfer unrhyw oedran a chyfuniad o leisiau. Ar gyfer cystadleuaethau offernol yna ar gyfer y cynradd, mae un gystadleuaeth un o piano blwyddyn 6 ac iau ac un o offernol ac eithrio piano blwyddyn 6 ac iau. Ddeuawd o ensemble offernol blwyddyn 6 ac iau ac hefyd band neu grŵp roc a phop blwyddyn 6 ac iau. A'r gystadleuaeth ola, y categori offernol ydy band y cherddorfa
o dan 15 oed, lle mae angen i chi gael dros 6 o nifer i gystadlu. Cystadleuaeth ar lawerin, yn gyfer blwyddyn 6 ac iau, yna mae yna ddarn awgrym sef hen wraig bach, ac mae modd lawrlwytho copi yn fama diolch i Garedigrwydd Cymdeithas y Lawan Gwerin. Ac yn yr un modd, darn awgrym blwyddyn 789 ydy y 7 rhyfeddol. Mae darn awgrym fy ffrind ar gael i chi yn ogystal â'r cinciau mewn tair cywirnod, yn ogystal hefyd a gosodiad ar gyfer gystadleuaeth, os nad oes modd i chi ddod o hyd i person sydd yn gosod cerdant yn eich ardal. A mae hynny'n wir hefyd ar gyfer gystadleuaeth unol cerdant blwyddyn 4, 5 a 6. Ond cofiwch, mae awgrym yn unig ydy hwn. Felly, dyna gyflwyniad byr iawn i'r holl gystadlaethau yn adran cerdd Eisteddfod T eleni. Fel ydych chi'n gweld, mae yna amrywiaeth o gystadlaethau. Diolch yn fawr iawn chi, a phob lwc i bawb sydd yn cystadlu.